V New Yorku sem pa fukal eno. Kurvo. Prosim, ne me zapustiti. Hotel sem seksat. Porabil sem kondom. Hotel sem... A je bilo dober? Ja. Zakaj si mi to povedal? Zato, ker te ljubim. Kaj je? Tole bo bolelo. Zadnjo sem bil zaljubljen, sem vanjo dobil vas že 1 leto. Zakaj? Den, ljubim ga! Den! Od kdaj? Od moje otvoritve lani, oprosti, grozne sem! Pa ti si fenomenalna, ti si pametna v pičko materino! Zakaj si se poročila z mano? Nehala sem se dobivati z njim, zato ker sem si želela, da bi nama uspelo! Pa zakaj si mi rekla, da si želiš otroke? Zato ker si jih! A nas ne si pa želiš s njim, ali kaj? Ja, ne vem! Zakaj? Ana, prosim, ne zapusti me. Prosim, ne zapusti me, Ana. Me ljubiš? Vedno te bom. Sovražim to, da sem te prizadel. Zakaj si pa me? Ne vem, ker sem sebičen, ker mislim, da bom z njo srečnejši. Boš. Nobena te ne bo nikoli ljubila tako zelo kot jaz. Hvala! Čemu malo pust tvoja ptička? Mora biti. A flirtaš z mano? Mogoče. A smeš flirtat z mano? Seveda. Smeš, ne, razen dotikati se.